Please stand. Hearts are filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Vision of a hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you, I long to be evermore His friend. Now and eternally, love's force has no end. Vision of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, in the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan sa mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan na sinautob ang sa imong kabutan na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salang libo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasanan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot kan Kalma family, Aguilar family, Arlene Relucio and family, Teresita Lisay and family. For Rex Martin's birthday, offered by Cynthia. For Steve Austin Arienda, offered by Johanna Arienda. For passing the CELE November exam of Jocelyn Escuro, offered by Escuro family. Thanksgiving, offered by Evan Lanusa and family. For passing the Civil Engineering Board exam of James Bell Zamora Araneta Lipa, offered by Leonida Araneta Lipa and family. For passing the Civil Engineering exam, offered by Engineer John Paul Bansuela. And Thanksgiving, offered by Abinion family. For passing the Nursing Licensure exam, offered by Teresa Carizen O. Sabasa. Thanksgiving offered by Yones Millena. To pass the 2024 bar exam, offered by Intia Jana Florane F. For the gift of life, offered by Daisy Incabo. For passing the Civil Engineering Licensure exam, offered by James Carl Balimbing. For passing the Civil Engineering Licensure exam, offered by Dean Andrew L. Moya.
And para sa mga espesyal na intensyon, dulot ni Ricardo Arienda. For Ricardo Arienda, dulot ni Johanna Arienda. And another thanksgiving offered by Dr. Jean A. Mirandilla. For fast and full recovery of Nashir Andre, dulot kang family. To pass the CPA board exam of Juliana Faith Francisco, dulot ni Angie. And special intention offered by Nunez family. For good health and good future of Dennis, John Andre, and Wency, offered by Teresita Lisay. And for the upcoming exam, offered by Camille Rian Nieva. Asin sa mga minasunod na, para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni May, dulot ni Navera family. Sa kalag ni Junicio, dulot kan Mariano family. Sa gabos na kalag, dulot kang Kalma family. Sa kalag ni Christina, dulot ni John Benedict Colosa and family. Asin para sa gabos na kalag, dulot ni Yonis Miliana. Diyos maray na hapon sa giraray mga tugang, unyan Webes, ika-primerong simana kan Adbianto. Matindog po ang labos. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indo kabos mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, talagasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong aran, huli ka namang pamibi ni San Judas Tadeo,
Kaugaying warasan ang simbahan danay na magtalubo sa bilang ni mga nagtutubod sa imo. Siya na kay bamong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sa aldaw na ito, aawiton an awit na ini sa daga ni Hoda. Igwa kita nin pusog na banwaan, kinudal niya asin pinasarig sa palibot, tanganing masurog kita. Buksan ang mga pintuan, palaugon ang matanos na banwaan, banwaan na maimbod, asin nagdadanay sa katuninongan. Hulita nagsasarig sa imo. Magsarig kamo sa kagurangnan, sagod paman. Hulita ang kagurangnan, gapo na nagdadanay sagod paman. Pinababa niya ang mga nasa kaitaasan, ang mapalangkaw na banwaan sa iyang pinababa. Pinukan niya sa daga, rinunot niya sagkod na naging alpog. Pinagbatay-batayan kan bitis nin mga dukha, kan bitis nin mga mapakumbaba. An tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan an nadigdi sa ngaraning kagurangnan, Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. magpasalamat sa kagurangnan, tas siya marahayon. Taan sa iyang pagkamuot, daing kataposan. Mas marhay na magpaampon sa kagurangnan, kisa magsarig sa mga tao. Mas marhay na magpaampon sa kagurangnan, kisa magsarig sa mga prinsipe. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Buksan nindo ang mga pintuan ning kabanalan. Tamalaog ako asin magpapasalamat sa kagurangnan. Iyo ini ang pintuan ning kagurangnan. Digdi malaog ang mga banal. Magpapasalamat ako sa imo. Tadinangog mo ako, asin ika ang sakong paraligtas. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Ligtasan kami kagurangnan. Nakikimahera kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaraning kagurangnan. Inuumaw mi ika sa arong ning kagurangnan. Siya ang satong Diyos. Tinawan niya kita nin liwanag. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, bakong gabos na nagsasabi kagurangnan, makakalaog sa kahadean ng Diyos. Kay puhan autubod ang kabutanin sa kuyang Ama sa langit. Ang naghihinanyog kay ining sa kuyang mga tataramon asin naguutob kay yan, nakakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok din harong sa ibabaw ning gapo. Naguran, buminaha, kuminusugan duros, hinampasan harong, alagaday napukan. Hulita na pinatindog sa gapo. Asin ang naghihinanyog kay ining sa kuyang mga tataramon, alagaday naguutob kay yan, kabaing sa tawong lulong, na nagtugdok din harong sa ibabaw nin baybay. Naguran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong asin napukan, narumpag asin narunot.
Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Sa pagdangog niyato kan mga tataramon, kan mahal na Diyos, digdi sa tuyang banal na Eskritura, sa pagpapanagos niyato kay ning banal na panahon, kan Adviento, pinagpapagirumdum kita naan sa tuyang kagurangnan sana, iyuan sa tuyang paglaom, asin man an sa tuyang kusog. Asin siya man ang sigurado na bukal o source kan sa tuyang kaligtasan, hali sa kadakol na mga kaaditan, kadakol na pagbalo, asin kadipisilan sa buhay. Duman sa enot niya itong pagbasa, hali sa libro ni Propeta Isaías, nadagog niya ito sa tataramon kan sa tuyang kagurangnan, para duman sa iyang piniling banwaan, duman sa kahadean kan Huda. Pinagtauan kan sa tuyang mahal na Diyos nin reassurance sa mga tao duman, asin man confidence, na kung ikakaag ninda an sa indang pagtitiwala asin pagtubod sa mahal na Diyos, gigiyahan sinda kan Diyos asin puprotehiran. Magiging makusog sindang banwaan, magiging prosperous, magdadanay an sa indang banwaan. Kag nadamog inikan mga tao duman sa Huda, nag-resurrect sa inda ining tataramo ni Propeta Isaías. Siguro magayon na igwang konteksto lang, so panahon kan pagministro ni Propeta Isaías, so banwaan kan Diyos, duman sa parte kayto kan Huda, naga-undergo sinda ning kadakol na mga kadipisilan. Naga-undergo sinda nin kadakol na mga kahaditan. Nyata tasiring kaini, because during the time when the prophet Isaiah administered to the people of Judah, during the time of King Ahaz and Hezekiah, duman sa Huda, kan panahon kan hading si Hezekiah, so mga Assyrians, nagduman tangani na sakupon, so kahadean kang Israel duman sa norte. Asin nangyari ito, ngunyan nagkinukurab na so mga tao duman sa Huda, sa southern part, asin nagpapangadji sinda, nalugod ining hade nan pangaran si King Sennacherib, magbagoan puso, asin day na sinda sa lakayon. Pero during that time, ining si King Sennacherib, hambugon. Sabi niya, maski ngaya ang Diyos, day masasalbar ang mga tao sa Jerusalem, asin sa Huda, makusog ngaya ang sakuyang pwersa militar. So anong ginibo kan mahal na Diyos? Pinadara niya sa iyang anghel, tangani na daugon, ining hade na ini, asin man sa iyang pwersa militar. So mga nagtubod, sa banwaan kang Huda na salbar sinda, ninhuli ta nagtiwala sinda, sa kusog asin kapangyarihan kan sa tuyang mahal na Diyos. Parehas na mensahe sa tuyang ebanghelyo sa ngunya, nadagog niya to kung paano si Jesucristo nagistorya kay ning parabola manunungod sa duwang klase nin harong. So mga nagtutubod ngaya kan sa kuyang tataramon asin nagigibo kaiyan, gariso tawong nagpatugdok din harong sa solid na gapo. Pero ngayon so mga tawo na nagdadangog kan sa kuyang tataramon pero dai pinagigibo iyan, gari ngaya so sarong tawo lulong, full, na nagpatindog kan sa iyang harong sa baybay. Asin pag-agi, kan makusog na paros, kang uran asin pagbaha, so yaon duman sa gapo, day na ano. Mantang ining harong na yaon duman sa baybayon, na distroso.
Mga pagpagirumdum ini sa tuya, mga tugang, nalambang saro sa tuya, kinakaipuhan ni kaag an mahal na Diyos sa sentro as in focus kan sa tuyang buhay. Pagirumduman ini sa tuya na dayong matakot, na dayong maghadit, ninhulit an mahal na Diyos kung nagtutubod kita sa iya will always be by our side, providing for our needs and protecting us. Di ini pinagahali ang realidad na tunay mananggad, we must endure suffering, hardships, and trials and tribulations, and what have you. But in the end, all of us will be triumphant with God. As in Diyos day ni iyuan magiyas sa tuya sa iyang presensya. Sa panahon kining Adviento, mantang sa tuyang nagbabaklay, nagpe-preparar kan sa tuyang sadiri, sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Let us be faithful to the Lord. Magdanay kita sa pagtubod asin pagtitiwala sa iya. Asin hagadon niya to natabangan kita na lugod perming nasa sentro kan sa tuyang buhay si Jesucristo. Ang rason kung nyata iseselebrar ta ang Pasko, ang rason kung nyata nagkakaigwa kita kining preparasyon digdi sa panahon kan Adviento. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganing ining sako, asinan sa idong atang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagagalang sa ding sagkod na kamurawayan kan banal na apostol, si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuon an sa mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Ta pinatugmad mo sa mga apostolesan sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin maglagit no nakatukduan sa gabos na tao. Kaya ngunya nasin sagud paman kay bakan bilog na ukbonin mga angeles, dusay sa imong isip kami nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi.
Gurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubay sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kayni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kan pagkagatan mo kagurangnan, ngipin ang pamaletan niya mo. Kan pagkabuhay mo niwat ipinapahayag, sagot na ikaw ang totoo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagada sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsalaroon sa Espiritu Santo. Girumdum makagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kaugalian, na ngahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan,
siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, nga siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay si dagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang, uyan, kordero kan Diyos, sa Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawa kasindugo na Kristo sa pagsatunay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so greatly His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento ng samong inakong unyan, darhon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, ininagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 19,866 pesos and 45 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 2,809 pesos and 5 centavos. Ang second collection po, nag-abot sa 6,420 pesos and 95 centavos. Ngunyan na aldaw na magkakaigwa po ng pre-love sale o ukay-ukay para ki San Judas Tadeo, mga dekalidad asin baratong mga bag, etc. Ang yaon po sa Parish Social Hall. And proceeds po kaining fundraising activity para po sa renovation kan sa tuyang parokya. Sa December 9, aldaw nin Lunes, iyo po ang solemnidad nin Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod 6:45 a.m., 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Siring man po, iniimbitaran po kamo na mag-attender in Advent Recollection sa December 11, pagkatapos ng alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay, o ordinahan bilang sarongpadi sa Enero 9, sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa iyang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Siring man po, mapuuna po ang misa di Aguinaldo sa December 15. Sagkod po ini sa December 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Asin ang misa di Gallo, mapuon man po sa December 16. Sagkod po ini sa December 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Para sa mga maabot po maging mass sponsor sa simbang gabi, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous, 5,000. Apat na anonymous na 1,000. SEDI, 500. Devotee, 400. Asin po, aniyan po si Sister Judith. May tataraman lang po siya na madikit. Hello po. Ako po isang missionary sister servants of the word na gustong magbahagi sa inyo ng salita ng Diyos sa paagi kansarong bagong mission magazine na mayroong mga iba't ibang artikulong makatutulong sa paglago ng ating pananampalataya. Halimbawa po, are you searching for happiness or deciding to embrace joy? May isa tayong philosopher na nagsabi na magkaiba ang kahulugan ng happiness sa joy. Ano po kaya? Tuklasin natin. Alam ninyo ngayong paabot na ang Pasko, hinahamon tayo ng Panginoong magpatawad. Sabi nila, the first to apologize is the bravest.
but the first to forgive is the strongest. Paano nga ba magpapatawad, Lord? Alamin natin ang isang kwento tungkol dito. Gayon din naman ngayong darating na Kapaskuhan, maraming pinopromote ng horror movies. Bakit nga ba? Pero alamin natin ano ba ang epekto ng panonood ng horror films sa ating kaisipan, pero lalong-lalo na sa ating buhay espiritual. At marami pa kaming ibang artikulo na nandito sa aming magazine, 60 pesos lang. Inanyayahan namin kayong maging kaisa ng aming misyon. Paglabas po ninyo, maaari kayong kumuha ng ilang kopya, 60 pesos lang, malaking tulong sa aming misyon. Maraming salamat po. Thank you po, Father. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, bendisyonan malugod kita kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.